الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المصنف رحمه الله تعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Samangkèn terrossaghi maos Kasyifatus Saja. Rukun solat sè nomer 16, as-sadisa asyara as-salamu. Rukun solat sè nomer 16 nèka salam. Sè terakhir. Ghi, sè nomer 17 ya, ghi tartib. Dhâddhi salam nèka salam, solat kassa' tila di budina, kassa' kan assalam. Assalamualaikum warahmatullah. Atolè ka sè kanan, sampè' pèpè nèka, tè-potèna pèpè ètangalè dhâri orèng sè neng budiyân. Samangkèn salam nèka, wa syurutuhu asyaratun, saratta ma'lè salam nèka sah, ma'lè salam nèka sah, saratta salam, ma'lè salam sah è dhâlem solat nèka bâdâ 10. Al-awwalu, sè partama, al-ityanu bi al, usaha bâdâ Allah. Assalamu. Ta' ollè salamun alai, salamun ta' ollè. Dhâddhi usaha bâdâ Allah. Assalamu. Kan bhender tadi, assalamualaikum. Dhâddhi mon sobung assa, sobung Allah, ta' sah. Sè nomer dua, assane usaha ngangghuy assalamu alaikum. Kum nèka artèna ajunan. Dhâddhi ta' ollè assalamu alaihi. Assalamu alaihi artèna salam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, misalnya. Ta' ollè. Dhâddhi wajib ngangghuy kaf sè andi' ma'na ajunan. Kaful khitab. Assalamualaikum. Sanèka. Sè nomer dua. Sè nomer tello', mimul jam'i, usaha ngangghuy assalamualaikum. Ta' ollè assalamualaikuma, ta' ollè assalamualaika. Ta' ollè. Usaha assalamualaikum. Assalamualaikum. Jhâ' bâ-obâ. Sè nomer tello', assalamualaikum. Sè nomer empa' nèka usaha ar-rabi' an ya'tiya bihi bil Arabiyyah, wajib ngangghuy bahasa Arab. Assalamualaikum nèka mon bahasa Arab. Mon mampu, ghi mon ta' mampu, wa illa tarjemah, tarjemah. Pas wajib ngangghuy lafal salam, teka terjemahan pagghun, wa ayyutalaffadha, wajib ngangghuy salam. Dhâddhi salam, kasalametan. Ta' ollè ngangghuy masalah al-amanu, aman, ta' ollè. Wajib ngangghuy salam. Sè nomer empa'. Sè nomer lèma' nèka sè pentèng, ayyusmi'a bihi nafsahu. Wajib èkèdhing dhi' abâ' dhibi'in. Assalamualaikum, ta' ollè to'-koto'. Wajib èkèdhing dhi' kopèngnga dhibi'. Mon parappa'an ta' rammè. Ghi mon rammè, sè ra'-kèra'a jhâ' sakèng bisa èkodhing dhibi'. Dhâddhi mon to'-koto' pas ta' kèdhing dhi' kopèngnga dhibi' nèka wajib asalam polè. Assalamualaikum. Mon pas niyat kalowar dhâri solat, pas nantè' kèdhing salamma, ghi bhâtal ghânèka. Batalat, bhâtal. Polana ta' sah salamma. Dhâddhi usaha pakèdhing ka kopèngnga dhibi'. Bârâmpan sabbhân kassa bâdâ empa', kan. Sè nomer lèma' syarat. Sè nomer ennem, assalamu ayyuwaliya baina kalimataihi, assalamualaikum nèka jhâ' sapèsa pa abit. Dhâddhi, assalamu alaikum langsung. Jhâ' assalamu ambu ghâllu abit, pas alaikum, bhâtal. Sè nomer ennem. Sè nomer pètto', wajib salam nèka parappa'an ju'-toju'. Parappa'an toju' dhâggi' alèngghi kassa. Assalamualaikum. Dhâddhi mon jhâng-manjhâng pas assalamualaikum, ta' sah. Wajib toju'. Sè nomer bâllu', wajib madhep kiblat kalabân bâdânna. Assalamualaikum. Dhâddhi dhep dâ' bârâ', kan, dhep dâ' bârâ'. Bâdânna. Dhâddhi mon mèsala mowana parappa'na atolè, kan mowana. Dhâddhi sè wajib nèka bâdânna madhep dâ' ka kiblat. Parappa'an maos assalamualaikum. Mon mèsala pahanan parappa'an assalamu, pas nan bâdân atolè, ghi' ta' marè alaikum, bhâtal solatta. Dhâddhi pamarè ghâllu assalamualaikum, bâdânna papagghun dhep ka kiblat. Ghi mon ano, Mon napa nèka? Mon mowa, atolè kan? Atolè ka sè kanan, mon sè partama, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dâdâ pagghun kiblat. Jhâ' pa anu, jhâ' panoro' dâdâ nèka. Cokop mowana sè atolè. Sè nomer, kenapa ghi, Bro? Sè nomer 8. Sè nomer 9, alla yaqsuda bihi ghairahu, anèka aniyat asalam, ta' aniyat sè laèn. Dhâddhi karo aniyat salam malolo, jhâ' aniyat cem-macem. Sè nomer 9, sè nomer 10, jhâ' bâ-tambâi. Sè nomer 10, alla yazida fihi 'alal waridi, jhâ' bâ-tambâi. Misal pas ètambâi wau, "Assalamu wa alaikum." Pas ta' sah. Jhâ' bâ-tambâi pon ghânèka pon. Dhâddhi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sè nomer 16 salam, sè nomer 17 tartib. Tartib ko' dâri awal sampè' akhèr kassa èpatoro' ghilir tartib nyamana. Pon anèka rukunna solat nèka pon lastarè. Pas nèka ghulâ napa tèghib, malemma bâdâ sè sèdhâ ghi. Binta ghi, dhâbuna ghi. Anggota anu, anggota napa? Muslimatan. Ghi, ghulâ nyo'on sapora'aghi anu, nyo'on pangapora'aghi Binta nèka. Sapora'an ghi kabbhi, kabbhi. Ghi mon sè andi' otang ghi anu, ghi kan pon bâdâ kalowargana kassa anu aghi. Kèng sesama Islam nè anu, usaha niyat aghi jhâ' sampè' engko' andi' napa tèghib? Engko' ghu'-lagghu' atokara è akhèrat misal ampon. Jhung sapora'an, pong-pong ghi' bâdâ neng anu, pong-pong ghi' bâdâ è dhunnya dengan panjhennengngan kabbhi. Jhung sapora'an. Kadhâng bâdâ orèng nèka, iyâ, ghu'-lagghu' cong neng akhèrat misal ampon. Anu, rogi, pagghun rogi. Ngo'a-ngo'a nèka neng akhèrat nèka pon sobung tangghungan sakalè, langsung maso' sowarghâ sanèka. Dhâddhi ta' anu, ta' napa? Ta' osa kèr-pèkkèr lanjhâng. Sapora'aghi dhâggi'. Pas anu polè nèka, Abdul Aziz nèka sè arèna, para ustad sè bâdâ è kanto, nyo'on sapora'aghi jhughân. Pas anu, samangkèn kan segghut ojhân nèka, ojhân, bhâko dhâggi', ghulâ andi' mal-amalan, kadhâng nèka mandhi, kadhâng enten. Nèka mal-amalan mon terro ta' ojhâna. Mon terro ta' ojhâna, sè anu bhâko. Nèka bâca'anna nèka sanyatana onèng kabbhi, kèng ta' onèng ka faidana. Dhâddhi ghulâ bâca. Bi'en mèsalla ajemmor bhâko ghi' ghu'-lagghu' karo la bâca di ghu'-lagghu' karo tahoso' ka Pangèran. Ghi Fatihah ka Kanjeng Nabi ghâllu, Fatihah Kanjeng Nabi, Fatihah ka Syekh Abdul Qadir Jailani, pas Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi. Nèka bâca'anna nèka. Ibadallah, ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahdha bi fadlillah, wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alau wansuru lillah. Sa'alnakum, sa'alnakum, wa li zulfa rajaunakum, wa fi amrin qasadnakum, fashuddu azmakum lillah. Fa ya Rabbi bisadati, tahaqqaq li isyarati, asa ta'ti bisyarati, wa yasfu waqtuna lillah. Bikasyfil hujbi an aini, wa raf'il baini min baini, wa tamsil kaifi wal aini binuril wajhi ya Allah. Salatullahi maulana ala man bil huda jana, wa man bil haqqi aulana syafi'il khalqi indallah. Anè biyasana èmaos tèla sabellâsân. Sabellâsân alal kafi salatullah ala syafi. Salamullah bi Muhyiddin khallisna minal balwa ya Allah. Sanèka ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah. Wa kunu aunana lillah asa nahdha bi fadlillah. Baca nèka. Boleh ghu'-lagghu' karo, insyaallah. Ghi kabbhi nèka di Pangèran, kèng coma mon sobung pangarepan sakalè, angghep sobung tegghu'ân karo kan sobung. Dhâddhi nèka, napa? Salah satu, salah sèttongnga usaha kaangghuy napa tanggi? Usaha lancar. Sambi adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon saka'dinto mator. Wallahu a'lam.